Audio Jungle. Audio Jungle. Audio بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. Añárar ARSA Youth Union gurupor fuañijja dussi ókkol, añárar bor ustad ókkol asó, ar dase háfezul Kuran ókkol asó, moloi ulama ókkol asó, añárar dase bout elómdar báiyain bicí asó. Allar cúkuriya baade onorar cúkuriya. Alhamdulillah, innallaha ma'as sabirin. Sobor goron bule Allah bicí kúci ó, soboror daiya bule Allah elo. Toi añára báiyain óttu ze dun guruf asé, hé dunor mazé beggúnor mazé hotábattára fúni bout kisíma hotábattára soler. Allaye beggúnoré hedayet gorouk. Allar rahmotottú háli no gorouk. Akéri Romzan, Allaye aijja eggúa fabaibó, 30 Allaye fabaibó. Alhamdulillah, tarabi turabi fori félailam. Toi incállah beggúne dua goríba. Añára onoralla hámica dua gorát táiyum. Incállah báiyain, óttu bout kessú hotábattára soledde dekíra. Tóile akéri Romzan mubarek, háilla din baade incállah Eid mubarek diya zaibo onora. Toi báiyain, añárar DC sáb Daktor Okroddinor babote bout dhoilla, bout kisíma diskason soler. Alhamdulillah, Allaye ze zeddúr goijjé, héddúr fozilot Allaye hoi fare, Allaye de asé, héddúr fozilot dibó. Te añárar uggúa Islam bái, híbar bútoror, híbar kolófor malik Allah, híba Allaye za hoi fare, añárattú de asé lamba cúra hoibálla, híba Allaye añárare toukid no de, te híba toukid Allar átot. Toi ehónor mazé báiyain de bout dhoilla hotá hoór, Fohalir hukata macúr fua. Toi Ibrahim ehón de asé bicí jozba hísabor uore hotá hoódde fúna zar. Sobor goron bule bicí fozilot, koumi kermot goille bule, ebadot goille bule jonnot fa, koumi kermot goille bule Allaré fa. Toi Allaré faite añárattú honó jonnot lagér no báiyain. Fa foredde háre, Allaré fa foredde. Ó báiyain, kiyal yián goró. Aijja ezzon giyé háilla ezzon zaibo, hoór ezzon zaibo, beggún zaiyum boi mootor. Kiyal goró, koborot talac goró. Kiyólla, yián de asé sair dinna zindigi, sair dinna duniyai. Yiánor mazé bálai gorí zai faille, abadul abad, duniyaittú bálai foóñsibo, Allar torfóttu bálai faiba. Añárar ulama ókkole hoiyé, añárar Allaye Kuran kitabot hoói diyé, añárar ulama ókkole hoór, añára fúnir. Te alhamdulillah, onora beggúne añára híyan goríyum buli acá ummid gorír. Te alhamdulillah, tóile Abdur Rocid Allaré saite beggúne de asé koumi kermot goríba buli ore acá ummid gorír. Allar hañsé ziyán goijjé Ibrahim, aró de asé kukilin tukilin bout asé, añárar hoógguá asé. Elómdar báiyain, beggúne de asé Allar hañsé akéri Romzanor mazé touba estokbal gorí ore beggún añára ek ói ore ne ze añárar Arkanor zobinnán, zetará niki añárar hókolla ham goré, tarár fúañti beggún mil diyóre añáráttu ham gorónnan bicí beétor buli ore híyan buzír. Te incállah Allaye yó hoiyé, beggún mocorar sáñte ek óiyore de asé ze ekkeda ham goré, Allaye híyanor mazé bicí kúci óibo bóli. Te alhamdulillah, híyan goríba bóli acá ummid gorí, taña-tañi nogoró báiyain, akéri Romzan. Tóile ó báiyain, ibá Romzan macor mazé hoitó nosair. Tóile añára Noguañor húkata ókkol usalar ottór mazé ki ki goijjé, ín beggún añárar fúañijja báiyain, ziín húkata goijjé ín. Toi húkata maácúir fúañti boóut buçók buçók goijjé dé asé. Tará usalar góror mazé, siyoinnainir góror mazé giyé dé, eçé fúañti añáraó giyé dé asé. Ín de bái ehón hoón ná beétor no, Allah hoó báile Romzan baade hoiyúm bóli ar acá gorír. Tuáñrare uggúa húkatar babote adde añárar Hasín sáfor hotá nohói, Boddaforor hotá nohói, Bizaforor hotá nohói, tóile zibá uggúa Sóti Ahmod Binga, baade de asé Sultan, tará dini bái, Muttobiz tará accíl, fúañrati, baade de asé Dointu Sani Hasín tará accíl, hítarar ottór mazé uggúa húkata bái Mahámmod Cóbi bái, Mahámmod Cóbi diya. Híinor ekkán kissá haní aññí de asé, onoráre de asé ruza baade hoiyúm bóli ar acá ummid gorír. Toi onorá de asé biyadde óile maf goijjó, ehón Romzan hoitó nosair, eçé boóut dhoilla ehón. Añárattú akéri Romzan ibár mazé Allar hañsé añárattú maf sai, touba istighfar goríyore, guná ta maf saiba añárattú akéri aijja dina faidde, salatut tosbih, Allaye fa báile aijja ar uggúa faiyúm de ar nofaiyúm. Toi incállah beggúne de asé dua háir goríba, Allar hañsé aní aní beggúne maf só báiyain. Allaye añáráre hon bote añárar Arkan nan añáráre azadi gorí añárar fuddí, añárar nati futi fuain suain cánti faibo de yián añárattú de asé cesta yián gorá forer. Añárar báiyain de bútore bicí mehénnot gorer. Añárar Alekinor Aresar báiyain. Allaye tará den zane dile ham gorer, añáraó Allaye dile de asé zeddúre fari eddúre zane dile gorir. Allar hañsé dua óile gorir, Allaye de asé dua goille Allaró gafi modot tarár hañsé foóñsibo. Alhamdulillah, añára de asé yiánolla bóli ar bicí Allar hañsé yián fura ekinoré zomaiyóre Allar hañsé añára bicí dua gorir. Te alhamdulillah, añárar Abu Ammar Zononi, añárar fuaindor boicca, Allaye de asé aijja hárator mazé Allaye de asé añárar nizor deccán azadi deháibo bóliyóre, azad óibo de yián, incáallah, añára kolma foriyóre Allar fore, Allar fore biccác goríyóre, Allar fore añára etebar goríyóre añárar Arkan nan, incáallah, Allaye tarár átor mazé azadi faiyum bóliyóre añára bicí acá ummid goijjí báiyain. Beggúne dua goró, beggúne de asé, beggúne de asé añára ek tebilot, ek biyasanat óiyore añárar Abu Ammar Zononi, incáallah, añárar komandar Amir sáb, beggúne de asé touba istighfar goríyore añára beggún de asé ek óiyore de asé ham goríyum bóliyore beggúne acá ummid gorír. Tóile bái, hotá lamba ói zaiboi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade óite onoráre de asé Allah hoó báile hoiyum bóli ar acá gorír. Idor baade, Id mubarek, Id mubarek, Id mubarek. Añára Ruáingga, añárar zobin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.